waawataano ɓornagol ngol si ɓe seenoo ɗoo. Kono ɓe fow ɓe ɓornii huunde wootere. Ndaaree ɗoo salaaji ɗin. O wattanii hakkil. Yo Allah waɗu barke e ngol leñol. Ko ɗum ɗoo woni yiɗugol hoore mum, yiɗa leñol ngol. Hannde hewtanii en nokku ko tawata en fow hannde kadi ko huunde wootere woni ko faalade. Si ko yimoowo, ko jullere nden woni ko faalade. Si ko amooɓe ɓen ko ɗon, si ko karamokooɓe ɓen ko ɗon, si ko ceernooɓe ɓen ko ɗon, si ko marɓe ɓen ko ɗon. Yo Allah jonnu en nden ngal teddungal ɗon, o newnana en wawgol jogagol, feppinira ɓiɓɓe Lagine fow. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen ɓee tooliiɓe ɗoo hannde, tawdegol e jonnde ka ɓee ɗoo fow toolii no tawaa e maande moƴƴaneede. No woodi woɓɓe kadi ka ɓe invitetee, hara naa siga ɗii invitationji ɗoo. Enen non ko ɗoo woni ko invitaɗen. Ɗiɗaɓun ɗun, enen ɓee tooliiɓe ɗoo fow, mi fuɗɗora docteur haa hewti min ɓurɗo e fanɗude on. Goɗɗo waawataa invitude en enen ɗoo fow ka muuɗun ɲammina ɗun ɗoo fow. Kono en fottii ka suudu Alla, fii suudu Alla. Ɗun ɗoo ko occasion moolnaaɗo, yo a ƴettu kun marɗaa kun waɗaa ɗoo. Ko marɗaa kun fow, si a waɗaali ɗoo hannde, haray a waɗaali. On tigi ninsoyay, yo Alla dandu en non ninsoygol. Amin. O anndi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam e maaki, wo alaa hay gooto e meɗen sinaa o ninsoyay yawmal qiyaama. Sahaabaaɓe maaki, wo hay menen julɓe ɓe, wo hii, wo hay onon o ninsoyay. Wo meɗen anndi ko heeferɓe ɓe ninsanoyta, ko fii hon hanni haanino ka ɓe wonanoo julɓe. Ammaa menen julɓe ko honɗun? Wo ko si Alla yoɓitoyii ma mbuuɗu gooto mo wannoɗaa fii Alla, a yi'ii moƴƴere nden, ɗee aayeeje ɗe docteur firani en ɗoo, a yelotono innanooɗo 500 euros yo waɗu 1000 euros. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en waawaa kontugol ko njelo surruɗen fewndo ndee nawnaare ɗoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko hanki men wattinoyi boobo musiɗɗo meɗen ɗoo. So hewtii ka berɗe ton, ka waɗananoo parti julɓe ɓen no fayda fof ko heewi hannde kadi. Ɓen yawɓe ɗon fow, naa sabu bonki maɓɓe woni ko naɓi ɓe ton, ko lajal maɓɓe ngal woni ko timmi. Enen kadi gooto e meɗen anndaa ɗoo ko honde tuma ɗun timmata, ko si tawii ko jooni ɗoo, e si tawii ko ka alansara, maa ko kiikiiɗe, maa ko janngo. Ko anndi ɗun woo ko o wi'eteeɗo Alla. Jooni non ado timmande ma ɗon, ko fii ɗun ɗoo Alla lannditoyto ma yawmal qiyaama. Alla hu'uno faabo e ma, "Man za allazi yuqridu Allah?" Ko hombo woni ɲawlayɗo Alla? Si a ƴettii a jonnii mo kadi, o yeeti ma ko o waɗanay ma kon kadi. Ko honɗun? O sowante cowalle, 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 cowalle. 1 euro gooto, o wattana ma 10. 10 euros gooto, o wattana ma 100. 100 euros gooto, o wattana ma guluuje 100. Guluuje 100, o wattana ma miliyaarji. Ko anndi adadu muuɗun woo ko o wi'eteeɗo Alla. Si tawii sifa ɗun ɗoo lansaama, no haani juuɗe ɗen haani toowugol. Si tawii pellet ko haqqan, iimaanu men on hiɗen faalaa aljanna. Wallaahi mo bee meɗen ɗoo hino woodi ko waawata waɗugol fii ndee juulirde. Hara hannde kala ka yaarɗen e leyɗe Europe ɗen fof, les 27, no haani hara ɗen heɓi, waawi heɓugol nokku ka waaweten mooɓondirde, hara en naata e leer mo faalɗen, yalten leer mo faalaɗen. Ko ɗon hewtani en ɗoo hannde. O dee yaw gaa enen ɗee geece tooliiɗe ɗoo. 500 euros fii maa, an e mawɓe maa, e ɓeynguure maa fof, yo Alla fewnane ɓe hoore laawol Lislaam, wallaahi bonnataa économie maa hay e huunde. Wa maa tuqaddimu, kala woo ko wawɗon ardinande, li anfusikum, pittaali mooɗon ni woo, tajiduuhu, on tawoyay ɗun ɗon. Menen ɓe Labe ɓen naa Labe, ɓe Dalaba naa Labe, Dalaba tawoyɗaa. Enen Gine fof naa la Gine tawoyten. Ko honto tawoyten ɗun? Walle lallanto ɗon aaya on. Tajiduuhu ka Alla. No woodi e ɗon fof mankayɗo ka Alla. Ko honɗun non ardinɗen ko tawoyten ton? Haray ko ɗiɗi wonɗen waɗde ɗoo. 500 euros gooto. Cinq billets de 100 waɗanaa ɗii ɗoo hoore maa. Docteur maakiiɗo, eɗa waawi heɓude ɗoo finance a mbuuɗi ɗoo jooni, hara ko amande. Hara hiɗa yenna watta ɗon, bakkaatu no winndeede, mbuuɗi yehi, hara hay huunde marsaali. Amma non ɗii ɗoo, wa maa tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. Ton non sa hewtoyi, ko yawma la yanfa'u fihi, ton, maalun wala banuun illa man ata Allaha bi honɗun? Bi qalbin salim. Ɗii mbuuɗi ɗoo, ko sa heɓi qalbu salim, ittugol mbuuɗi jonna. Imaamu Shaafi'i o wi'i, wo bi'sa dirhamu wa dananir. Enen innen ɗoo bi'sa euro wa dollar. Wo la yanfa'anika hatta yufariqanik. Jawdi maa ndin ndi nafii ma wo honde tuma? Tuma seeduɗaa e mayri. Tan hiɗen mari ɗi ka compte ji meɗen, wallahi ɗi waawaa en nafude. Ko si en ƴettii ɗi en wattii ɗi ka compte Alla, ko on say non ɗi waawa ma nafugol. Ɗon ko ɓeydantee ɗi hara wonaa riba. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko hombo waɗanta en si mokobaaɓe 10 pet, heɓen 500 euros? Directeur, ko jelu heɓuɗen? Heɓi ɗo ɗen, 1, 2, 3, 4, 5. Eyo. En heɓi taw, ɓe non no windi. Jooni mahin tun, ndaren. Eyo, en heɓi ɗo njeego ɗo maximum ɗo waɗanɓe en 500 euros. Ko hombo timminanta en ɗum ɗo? Torɗen Allah yo Allah timminir mo bi husnil khatima. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Boubacar Biro, 500. Alhaji Boubacar Biro, ɓe waɗani en 500. Mi torike Allah yo Allah ittan on annde kala ko jogiɗon. Alhaji Boubacar Diagisa. Alhaji Boubacar Diagisa. Alhaji Boubacar Diagisa. Alhaji Boubacar Diagisa, ɓe waɗani en 500 euros. Kala ko marɗon e anndeeji, ko Allah waawi ittude, yo Allah ittan on. Kala ko faalaɗon e moƴƴereeji aduna e laakara, ko Allah mari ka lannataa ton, yo Allah waɗu ɗum geɓal mooɗon, onon e ɓeynguure mooɗon. En heɓi mokobaaɓe njeɗɗo, hino luttiri tato. Barakallahu fiikum. Oustaz Mouhammad Bobo Ba, Dalaba. Honto e Dalaba? Kankalabe. Ɓe waɗani en 500 euros. Mi torike Allah yo Allah funtin e keeci mooɗon hunjiiɓe Qur'aana e Sunna. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe mon ɓe sifa Docteur Mouhammadu Wuuri Bari. Si ɗon mari anndeeji to, yo Allah ittan on anndeeji ɗin. Mi torike Rabbul Ibaad on ka ittuɗon no, yo Allah lontinan on ɗin ɗon. E luttiri mokobaaɓe ɗiɗo fii en timmi mokobaaɓe 10. Inchallah. Ko hombo timminanta en no jeenayaɓo? Masha Allah. Directeur, jeenayo ɓen, inchallah, ka 500 euros. Ah, masha Allah, Alhaji Alpha Oumar Diagisa kadi. Awa ɗo, Alhaji Alpha Oumaru Diagisa, ɓe waɗani en 500 euros. Mi torike Allah Rabbul Ibaad o, yo Allah lontinan on milliardji. Mi torike Subhanahu wa Ta'ala, yo Allah maran on ka bonata ton. Ɓay o inni kala ko ardan ɗon hoore mon, on tawoyay ton. Yo Allah tawe on ton, o lummina on siraate ko aldaa hisab, ko aldaa wo kadi lette, ya Rabbal Alamin. En noddiri. Oustaz Allah. Fii mo on feƴƴi ɗo, mi faalaa yo wattille e makko. Yo wattin gelayge ma e makko. Awa, kelam timina ɗo. Aha, awa. Haray en heɓii mokobaaɓe jeenayo, ɗen faalaa sokayɗo dambugal ngal ɗo, mokobaaɓe 10, 500 euros, inchallah. Feƴƴen e mura. Alhaji. Modi Ibrahima Telimile. Machallah. Alhaji Ibrahima Telimile. Alhaji Abdou Salam Sow Telimile. Awa, Modi Ceerno Ibrahima. Na? Eyo, honno Alhaji Ousmane Mamoun, inchallah. En heɓii mokobaaɓe 12, waɗanɓe mbuuɗi 500, o ɓeɗo ɓe alaa e ñawlinde. Alhaji Ibrahima Bari, yo Allah waɗu ɓiɓɓe hunjiiɓe Qur'an. Mi torike Allah, on teddini docteur, on teddini l'islam. Yo Allah okkoro ko wiyetee kon teddungal. Teddungal ko e juuɗe Allah woni, yo Allah okko ngal ɗo. Alhaji Ousmane, haray yumma maɓɓe kadi hino fooyi. Mi torike Allah marɗo cellal no, yo Allah on sellinan on ɓe. Mi torike Allah on waɗi ɗi ɗo. Mi torike Allah on kadi yo Allah lontin ka ɓiɓɓe mooɗon, waɗanayɓe on ñande o waawana hoore mooɗon. Alhaji Ousmane Kour Mam wanni 500 euros. Koto Abdou Salam Sow. Haray non na Golden Boy joyɗo ballon o. Oustaz Abdallah. Naam. Gandi ko min sosi ono, ono dariɓe ɗon ɓe. Meɗen humpa ko jelu on ɗon hommbirde ono wonɓe kamikolo ɓe. Inchallah, ko ɗo wonde ngarde. Ceerno Abdullahi Bembe ɗo. Ɓe okki en nani ɗo 500 euros. Machallah. Yo, ɗon no ɓe jogii kadi kaas, kadi waali ɗo. Alhaji Abdoulaye Bembe. Naam. Haray ɓe waɗani en 500 euros. Hiɓe jibinana boobo. Mi torike Allah yo Allah waɗu mo hunjinde Qur'an. Wonaa ɓe naɓa, ko miña maɓɓe kadi, nene ko dino. Machallah. Yo Allah okkoro duhiiɓe e suddiiɓe hunjiiɓe Qur'an e Sunna gollitirayɓe kadi. Waɗa barki e maɓɓe wondude e kala ɓiɓɓe julɓe ɓe fof, ya Rabbal Alamin. Ko ɓuri hawnaade, ɓe watti ɗon kadi 500 euros woni 1000 euros. Machallah. Ɗiɗo ko fii? Karamoko maɓɓe, du'aaw. Machallah. E baaba e maɓɓe, e yumma maɓɓe, e jamaa on ɓuri, e jamaa on fof kaka fa. Hara ko ɗi kadi. Alhaji Ablaye Bembe, ɓe waɗani hoore maɓɓe e ɓeyngu nden, ɓe waɗani karamoko maɓɓe, e yumma maɓɓe, e baaba en maɓɓe, e denndaangal julɓe Allah ɓen fof. Mi torike Allah no julɓe ɓen fotata non fof, on annditani ɓe fof. Allah yo okku on baraaji yeru embere julɓe ko woni hoore aduna Allah on fof. On teddini karamoko mooɗon, yo Allah waɗu on ganndo, huloowo Allah, gollitirayɗo ko gannde janngi kon, tabintinan hoore l'islam, okka on battane moƴƴo. Wondude e kala teddinɗo karamoko mum. Sa teddini karamoko ma a tedday, yo Allah waɗu en tedduɓe fi dunya wal akhira. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mokobaaɓe 10 wonnoo ko lanndinoɗen. Jooni non yawtii heɓii 12. Jooni yaafoɗon waɗen 15, yandi sabi Allah. Awa. Sabi Allah, en heɓii 10 e, Machallah. Winndane en ɗo, docteur. Ɓee ɗo nayi no wiya docteur. Ɓe waɗani en 500 euros, ɓe addi ɗi ɗo taw. Mi toriki Allah subhanahu wa taala. Yo Allah waɗu on docteur fil ilmi, inchallah. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo sa du'anike goɗɗo haa inni jazakallahu khairal jaza, hara yatti. Ko ɓuri moƴƴude e joddi kon fof ko Firdawsi laala. Yo Allah okku on ɗo fof, inchallah. En heɓii mokobaaɓe 14, waɗanɓe en 500 euros. Timminen ɗon ɗiɗo 15 tippoɗen leydi, inchallah, waktu on muutike. Ɗiɗo pet kulotiren ngal dambugal ɗo, Yo Allah waɗu ɓen ɗon ɗiɗo, sabu kadi tawata ko naatoyayɓe aljanna bila hisabin wala iqabin sabiq, ya rabbal alamin. Mokobaaɓe ɗiɗo, inchallahu, 500 euros. Voilà, en weltanike Oustaz Abdallah, haray ɓe maaki no heddii ɗiɗo, kono miɗo anndi so Oustaz Ba ƴetti, en yiltitoto jooni ɓeyden haa 10. Ɓay en anndi ɗe yiɗi ɓen ɗon kadi ka. Jooni Oustaz toole seeɗa fowto ɗo. Inchallah. Bisimilla Oustaz Ba. Meɗen faalaa ɗon onon kadi e juuɗe mon 10, ɓee ɗoo timmini 10. Min annday jooni jamaa ko ko ɓuri yiɗi. Aywa, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko adii en naatande lanndagol fii mboɗi, acca hakke heɗondiren sabi Allah, jazakumullahu khairan. Haray mi anndintina ɗoo yewtere arnde e defte wonndema Annabi Daawuda alayhi salam, Seydina Jara'iil arno ka makko, o tawi himo jooɗodi e suka. O wi'i, "Ya Nabi Allah, ko mi ari ka maa ɗoo ko hiwragol ma. Mi yeetoro ma kadi fiyaake oo suka jooɗiiɗo ka maa ɗoo." O wi'i, "Oo suka ɗoo, mi ndaarii e alhaali ngurndan luttanaa mo si wanaa ber balɗe 10, 10 jours, o wuuritata. Enen ɗoo fow tahayyalu, miijitoɗen fota si goɗɗo e men yeetaama ɗoo hay si ko ennan o luttiri. Ko honno alhaali makko waɗata? Ko honno changement makko tabitugol ka jaami'u e waɗugol moƴƴereeji?" O wi'i ko 10 jours lutti. Woni balɗe 10, Annabi Daawuda no ndaara ɗon suka on soono woo, no anndi kañun oo ɗoo ko mo lajal mun hewti. No anndirɗon ni, si en naɓii ɗoo goɗɗo ka laptaan, ɓe sowndoto ɓeynguure nden, si tawii laptaan on anndii hannde kadi hunnantaake, ɓe sowndoto ɓeynguure nden, oo ɗoo dey ko makko kon haray timmi, hewtii nokku goo. Donc, Annabi Daawuda no ndaara suka on. Ka raɓɓinɗingol qissa on, woni ɗon haa ñannde goo suka on himo yaha. Tawi ko a faɗɗi janngo o du'a maygol. O fotti e sonnaajo, yummiraawo ronkuɗo. On hino wi'a, "Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana?" Ko hombo ñawlata Allah ñamaande moƴƴere? Ko hombo waɗata fii sabilillah? Tawi suka on himo mari mbuuɗi jeego pet. O ƴetti on mbuuɗi jeego, o okki on yummiraawo. O nangi laawol makko o yehi. Woni ɗon, balɗe feƴƴi, Allah subhanahu wa ta'ala wahoyini Annabi Daawuda, haray oo suka araynooɗo ka maa ɗoo jooɗo, hari lajal makko ngal hewti. Hiɗon anndi Qur'aan ko wi'i ko ajalun wa ajalun musamma. Ɗii ɗiɗi hino serti. Kono ina bayano o wi'i jooni non haray, sabu hari ajalun on hewti, hino lutti ajalun musamma o, haray ɗii mbuuɗi jeego ko o okki oo yummiraawo ɗoo, mo tawata heɓi duuɓi 90, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, mi jaɓanii mo ɗee golle makko ɗoo, mi waɗanii mo kala mbuuɗu, mi waɗanii mo ndu duuɓi 10 ko o wuurata kadi. 10 ans. Donc, haray Ajara'iil alayhi salam aroyi ka Annabi Daawuda alayhi salam, ɓaawo hewti, ɓe wadditi fii suka on. Annabi Daawuda wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala humpitii lan wonde oo suka, sabu mbuuɗi jeego himo okki yummiraawo e hoore ɓernde laaɓunde. Tawi Allah jaɓanii mo fii ɗin mbuuɗi jeego, Allah prolongi duuɓi makko ɗin duuɓi 120, 120 ans. Awa haray faamen, hino tabiti wondema Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "As-sadaqatu tutfi'u ghadaba Rabb." Si Allah subhanahu wa ta'ala seytini, o waawi kalmude seytaane o wo ko si tawii honɗum waɗaama sadaka. Ko ɗum ɗoo. Donc, nafooreeji sadaka ɗi limotaako. Kadi Joomiraawo ko wi'i e Suuratu Saba'i, "Wa ma anfaqtum fa huwa yukhlifuhu." Anndu kala mbuuɗu ndu waɗɗaa ɗoo ka hortaabal ɗoo, Allah lontinay ndu ka a miijorta. Donc, wata gooto e meɗen haaɓu, maa wi'a ko enen ɗoo tun, maa sikka wonde kon ko ittuɗaa ɗon, awa haray a uytora. Wallahi a ɓeydi. A ɓeydi, few, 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 haray on tigi ɓeydi. Donc, haray ɗum ko en watta yila e muuɗum. Annden sadaka, hino nafooreeji mun no heewi haa feƴƴiti. Annduɓe ɗum ɓen non, haray ɓe fowtotaako e waɗugol sadaka, sirran wa alaniya. Donc, haray, inchallah, haray hiɗen continde programme on. Ko jeluɓe wayrti. Lande ko mbo watta 5. Ɗo men landi on ɓe 10 waɗuɓe 500. Ok, jayyid. Mi wuyta, naam. Ah, Oustaz, ɗon ñawli ɓe yimɓe 10 waɗooɓe 500. Non, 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 mi wuyta 500. Ko Ko njelo sakkiti ɗo winndude jooni, ko ɓe 500 ka ko 1000? 500. Combien de personnes? Ok. Jooni miɗo lannda taw deux personnes on, ko homɓe waɗanta hoore muɗum, waɗa lillah, timminana en ɗon taw deux personnes on ɗo fii en heɓu timmingol ɓerɗe Oustaz Abdallah lanndinooɓe. Haray ko hombo wakkilotoo waɗana en? Ko honno ɓe maaketee? Akhi Muhammad Lamarana Bari, jazahullahu khairan, hara ɓe winndike 500 euros. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, tawi Allah newnan o wersugol ɗi e jam. So o newnani on kadi, yo jaɓan on ɗi, sifa ko o jaɓanno paykun kun ka Annabi Daawuda. Naam, ko hombo kadi wakkilotoo waɗa 500 euros fii muɗum e fii ɓeynguure muɗum nden? Fii timmingol, gooto pet lutti. Khitamuhu misk. Alhaji Muhammad Sellu, haray ɓe timminanii en ngal dambugal ɗon. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ɓeydan ɓe duuɓi e cellal. Yo Allah waɗu barke e ɓeynguure maɓɓe. Jazahullahu khairan. Winnen Alhaji Muhammad Sali ɓe ɗon. Ah, o winndi ɓe? Awa, taw, naam. Bon, onon ley ton, yande haray si place ji no dow ga, si tawi ton on ɗuuɗaa ton, hiɗo waawi ƴawde dow ga, fii en waawa kulotirgol ɗo jonnde nden. Hiɗon anndi nden mari ka darsu jooni laaki. Alhaji Muhammad Sellu, ɓe ɓeydi kadi 100 euros fii famille on. Non, ɗum na, ɗum ɗo tawta. Ɗo ko feere. Fii famille maɓɓe on, haray ɓe waɗi ɗo 100 euros. On jaaraama, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓu sadakaaji ɗi. En torki Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓitoro on fi mizani hasanatikum. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ayo, jamaa, jazakumullahu khairan. Haray hiɗen faalaa cippitagol seeɗa, iwen ka 500 euros. Nayi. Haray tigi tigi on, yimɓe njowo hino waɗi ɗo 500, 500. Donc, ɗii ɗoo mi faalno ɗi wattande ka Oustaz Ba. Kono ɓay ɓe yi'aali politique kan, on jooni ko min jeyi ɗee ɗoo. Voilà. Voilà, haray ko Alhajji Alhasan, ɓee ɗoo ko miñiraaɓe Alhajji Wuri mawɓe men ɓen Dalaba ɗoo ɗen, haray ɓe waɗanii en 500 euros. Donc, si feƴƴii ɗon, ko Alhajji Muhammad Juma, anndiraaɓe docteur, ɓe waɗanii en 500 euros, ɓe jonnii 450, haray no heddii 50. Si feƴƴii ɓen ɗon, ko Oustaz Mamadou Bobo Diagisa, ɓe waɗanii en 500 euros. Si feƴƴii ɓen ɗon, ko Alhajji Amadou Bousra, ɓe waɗi 250 fii mawɓe maɓɓe ɓen e 250 fii maɓɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, total woni 500 euros. Haray koto Abdou Salam, hari naanen mi acci ɓee ɗoo yo winndu, kono tawi ɓe winndaali, mi winndi, haray ɓe jonni avance mo 100 euros, haray hino heddii 400 euros. Haray Alhajji Mouhammad Salih, ɓe waɗanii en 500 euros. Non, ko Alhajji Masaliou, ɓe kawtal ɓen ɗoo. Awa yaafe, mi faayi ko Alhajji Mouhammad Sellu. Mi winndii ɓe non ɗoo. Awa, Allah waɗi Alhajji Ramadan ɗoo winndii ɓe. Jooni non ɓay ko ka jippagol wonɗen, haa enen alaa accude haa jippoɗen. Woɓɓe maakiiɗa onon kaɗɗon ko honɗun waɗɗon. Meɗen anndi non ko yette baaɓe provokooɓe torotooɓe ɓen. Awa haray menen torotooɓe ɓen fof kadi men hawti, mi waɗanii men 500 euros. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan ya mudir. Jooni a jippo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓu yoɓa en fof ko ɓuri moƴƴude e jodde. Ya rabbal alamin. Yo waɗu fof khalisatan li wajhihil karim. Donc haray inchallah hiɗen jippaade ley, haray no faamirɗon non. Si fello ngon satti, ko yo jippe fii yo woɓɓe kadi waawa ƴawde. Hara hiɗen artude 300 euros. Ɗon non miɗo faalaa, berɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi nder ɗoo ɓen fow, mo kala yo gero e to winndo e on échelle ɗon ɗe, e on nokku ɗon ɗe yandi. Jazakumullahu khairan. Haray, naam. Oustaz Allah reeni, Amir on Bruxelles ɗoo, ɓe udditii ngal dambugal ɗon ɗe. Ko teddungal e mon. Allahu akbar. Allahu akbar. Haray non mi anndintina kadi. Yaafoɗon, o yiinaani har no ƴawee dow ga. On anndii ɓe wi'i wo, fulɓe ɓe wi'i wo yiidete si yiitide. Haray har yiidaama dow ga. Ko mi seede Amir o woodi ko ɓe waɗi. Ɗoo kadi ko semmbingol jonnde nde waɗi si ɓe waɗi. Mi torki Allah, Allah ɓeydan on duuɓi e cellal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala lammin on sifa laamu Annabi Suleyman. Naam. Winde Oustaz Allah reeni. 50 hari mi